Ka anyị jee na Bethlehem. Let us go to Bethlehem. Ndewo, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video we're going to learn a very short Christmas song titled Ka anyị jee na Bethlehem. Let us go to Bethlehem. This is a very short song and so easy to learn. And this whole week we're going to tackle a Christmas Igbo song every day of this Christmas week. But before we start, we're going to look at some words that we'll learn in this song. And these words are Ka anyị jee, let us go or let's go. Ka anyị jee, ka anyị jee. Ebe, ebe, where. Moro, moro, born. Moro, born. Nwa, nwa, baby. Nwa, nwa, baby. Ka, greater than or bigger than. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Ka anyị jee na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. Ka anyị gaa na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. Ka anyị jee na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. Ka anyị gaa na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. So this very short song is quite easy to learn, and the words we've encountered and the phrases we've encountered are Ka anyị jee, let us go. Ebe, where. Mụrụ, born. Nwa, baby. Ka, ka, greater than or bigger than. Now for the song again. Ka anyị jee na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. Ka anyị gaa na Bethlehem, ebe a mụrụ Jesu Kristi. Na Bethlehem, ebe a mụrụ nwa ka nwa. So your task in this video is to learn how to sing this song. Thanks for watching this video. If you liked this video, please like it, and if you haven't yet done so, subscribe to my channel, the Learn Igbo channel, and make sure you click the bell button so that you get notified whenever I post a new video, and that will be weekly. Also, you could go over to www.learnigbonow.com to get some free goodies like printable storybooks and worksheets and other things that will help you get started in learning Igbo language. That's it for now. Komesia. See you soon.